National Executive Committee ndithu committee yaikulu kwambiri ku chipani cha MCP idakumana. Pamene idakumana ndithu inagwirizana zinthu zingapo. Koma chimodzi mwa icho ndi kuyenda pambuyo pa Achakwera. Kuti basa Achakwera ndithu I think azatsogolereso tsogolo kono. Mwina chifukwa mwina Achakwera ndosavuta, chifukwa Achakwera ndosavuta. Achakwera mangozo zilizo samupangeza kuti musapangeza kuti therefore iwowa akukhulupirira kuti anthu akukhulupirira kuti ayibweraso tingachakwera omwe onde kaya koma pali munthu amene ndi mafunso amene sali kuchipani chomwe cha MCP ndeti mumve kuti mafunso ake akuti chani iyeyo. Hello everyone. Today I want to talk about the Malawi Congress Party National Executive Committee, NEC. Ndifuna ndikambe zimezi because the executive inakumana, and among other things mena kambirana kumene kwa kuti the party has agreed to rally behind Dr. Achakwera, and it has paved way for all political traders to exit the party. And kuti people did not lose confidence in Achakwera, but they tried to find out kuti chimene chapangisa kuti tiluze masankho ndi chani. First and foremost, ngati postmortem isinachitike yofufuza kuti chapangisa ndi chani kuti tiluze masankho. Zonena kuti people did not lose confidence in Achakwera mukuzitenga kuti. Komanso chinthu china ngati tikukonza chipani kumene kukuyenekera kukonzedwa koyambirira ndi ku national executive. Ngati pali anthu amene they have contributed kuti lero tipezeke tili kunja kwa boma ndinu anthu a executive, you have failed to deliver. And to be honest, the executive is rotten. There are a few individuals amene muli ku executive amene we know kuti ndino amene mumapanga ma decisions ku chipani, and you impose them on other people. Ndikumana mizira zina lokuti executive ndimene yakumana yakambirana izizi. Anthu ena amavomera because they are afraid of losing their positions, kapena amakana kuti aoneke ngati kuti ndowukira in the name of kuti muzanena kuti uyu si wathu. So amavomera ma decisions ena amene alola kuika just because they are trying to protect maudindo awo. Anthu ena anango akakamira maudindo yet alibe mphatso ya utsogoleriyo. They are not qualified to be leaders. Koma kumakakamira kumakhala executive, and we know kuti some of you munawinira just because you had resources. Komano otherwise spirit ya leadership mwainiyo mulibemo. And this thing is the same ndi Achakwera. I for one loved Achakwera kwambiri, and I had all my confidence in him kuti he can do better, and dzikoli akhoza kulisintha kwambiri, and even chipana akhoza kuzisintha. Komano the way Achakwera has governed dzikoli komanso mena endetsera chipani, to be honest, he has destroyed the structure of the party. Komanso one thing I've learned ya Achakwera chinthu china ndichonena kuti samakumbukira anthu akachitira zabwino. Ndikunena izi because there are people amene anagwira ntchito kuthandizira chipani chija kuti chifike point yoti chitenge boma. Kuli anthu aine yake ya chipani, not aine yake as in kuti amene anachambisa chipani, koma people that are loyal to MCP, people that by blood they are MCP, amayuza ma resources awo facho chikonda chipani kuthandizira kuti chipanichi chilowe mboma. Amene anaononga kalikonse kawo kuthandizira. Koma when Achakwera went into government, anthu osewa wawa sanakumbukiridwe. Anataya anthuwa ndikumatenga anthu awo ochoka nawo kutchalichi azinzawo amene ana azinzawo, and they were letting those people control the system ya dziko. And what is Ajipani, and what they did nothing anangobwera. Kuti we obeze ntchito mboma ndekuti ukhale kuti ndi ochoka kwa chiri kumwendo. If you are not from that side, ndekuti sukhala pampando. And they use that word of kuti uyu si watu komanso uyu ndowukira. Anthu ajamaukira because amamva kuwawa kuti they sacrificed for the party. Koma ulo chipani kuwaganizira ulo kwakumbukira. Aliko anthu akuvutika kunja kunoko, anthu ambiri they have suffered nthawi imene Achakwera anali mbomayi, yeti chinali chipani cholamula. They were doing my business awo MCP ili kunja kwa boma, amayenda bwinobwino. And amathandizira ndalama zimenezozo kuchipani. Koma kulowa mboma ndikuwafinya anthu aja, ndikuvutika, ndikumapeza kuti they are suffering, yeti chipani chawo chili mboma, and not even giving them opportunities. Even leroli
kuti kukhale convention ku MCP even ajakwera kuti akapikisane nawo. I don't think ajakwera akhozoka wina ngati presidential candidate ku MCP kuti anthu akavoteza chilungamo. They will not do that. And even nthawi yolembesa kulilongwe kuno Central Region kuti anthu ankakana kukalembesa anthu amachita kukalembesa chifukwa chosinthanisana ndi soya pieces machita kuwapasa soya pieces anthu amakana kupita kukalembesa just because they had no confidence. And mmene anthu anavotera pano it was a vote of no confidence chifukwa cha mmene zinthu zayendera. So zonena kuti executive nthawi zonse muzipanga impose maganizo ano on other people just because you want to cling to power kumabisalira kumbuyo kwa ajakwera. Izizi sizoona. You are killing the party. There are a lot of people amene akayankhula chilungamo mumatenga kuti ndowukira. And enaso pano pa video iyi adana nayo just because I've said the truth. Koma executive ndi inu anthu amene mwapha chipani ndipo mukupitirizabe kuononga chipani. And inuyo mothandizana ndi ajakwera you have destroyed the structures of the party zimene zitatitengere nthawi kuti chipani cha anthu achikonze kuti chibwerere mmene chinalili, which is not fair because pala anthu enake chipani cha mango chikonda. And amene muli so ma political traders oyambirira ndi inuyo anthu amene muli ku executive because some of you are not even MCP. You came to MCP and you are surviving in MCP because muli ndi maudindo. Kungoti lero oli muchosedwe maudindo muchipani mutuluka mukalo wa kuchipani kina yet kula anthu amene olopata vuta patadani they still stand with MCP. Pano bali ku opposition komwe